Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan kachesong kardom pajir. Neli ahin pen nangtum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan, West lapen East aphan kachiningri lamthe ke lason henlo. Itum Karbi Anglong halabangso ahut, mane 1959 along pen Semsonsing Ingti itum aphan chesong pigangsi, alanglitum aphan district kevan pilongsi, ye non Karbi Anglong itum rengdok rengni kedolong, la ning arong nangji. Ye lason thaksi non itum aphan kehai, itum asar J I Kathar, Bikram Hanse itum aphan japon thusi, puthot itum Karbi Anglong arat do-an, West lapen East tame, itum jongsi non jongsi itum khei aphan chinghon he, longri aphan chinghon he pute, itum akhei alongri ke itum kangbolu. Lasi labangso kangbodetji aphan ke kadokave kedo Karbi an tame, methang ali aphan matha thela kachesong along itum ajam nang, ansi itum kadokave rengdok rengni itum dolongpo. Lason thaksi ke Karbi akhei aphan Assam government aso itum aphan ibiar thip, itum akemang atam itum aphan iteng thip. Lasi Assam alongri pen tame itum chekak ra, itum methang alongri chedong long ra, itum rengdok rengni, kadok ke dolong aphan ke, itum kachesong abang ke, ansi si chesong nangpo, dan ansi si itum klem nangpo. Ya, apotsi itum ke kaprek kaprek atum, je party pen punon, BJP atum le punon, ha 1914 ningkan pen chenglok, BJP government non aningkan sirkep dam-etlo, kita Karbi akhei atum aphan kipu ke kachingthur kipu. Kita pini arni itum chingthur theklongle, athema kepachurailo. Athema halabangso ahut ta alangtum pulo, free country nangplang thap pu ta thap thekthe. Lason thaksi alangli pulo, ha Hemprek ta sing si puranglo, Dokmoka vang ahut Hemprek nangpi pu tanglo, ta alangli dak Dokmoka van damji aphi ke Hemprek alam chini aphi pu. Rat atum, batai ko-an si itum, alangtum pachurai along ke itum kroi nangnelo, lapen itum lu nangnelo, lasi itum methang akhei alongri chinghon abang ke, ove kimi lapen kadokave Karbi Anglong atok anu, songjapi songjapo atum chesong lonang, ansi itum rengdok rengni dolongpo. Lasi neli lamthe ta pini padingdelo, lasi kadokave aphan kachesong kardom pajirsi, lamthe vangtangpo. Tangte nangli pini BJP along pen nangli vangsi non APHLC along chepok-ong do, nangli kopi athe dusi nangli kevanglo? APHLC along, eh? Oh, lake neli BJP along ning kachethe kavedet abang ke lahelo. BJP atum ningkan ko-an lone Karbi Anglong, ilitum along sitame BJP nanghahonlo. Sitame pini arni anta kadevelop theklongledetlo. Non nelitum anatthu sitame lapen piloma Hemprek aphan sitame nelitum inglong arat atum akar-i pini arni anta nanghang thekthe, ba nangvanpi thekthe. Laso aputhak ning kachethe kave ajoine si pini neli ladak APHLC along nangchepa-ongdunji aphansi neli pini ladak vang. Nangtum nangtum bang ko-an doji? Nelitum dove ako list ke-en ahut ke don throkkep ne an dolo. Sitame non adap khobor long pen isi hini to don thomphli ako vangthulang, so si ako khobor longthu. Maka nangtum arong vet pen lo kadi? Oh, nelitum arong pen. Nangtum ako arong ke? Damsing.